Diolch am ymuno efo fi, Siân Northey, a dwi'n sgwennwr. Dyna sut dwi'n ennill ymwyboliaeth. Ond nes i ddechrau sgwennu, a bod fi'n mwynhau o, ac a bod fi'n ffeindio bod fi'n teimlo well ar ôl neud chydig o sgwennu. Ma gen i ddesg adra, ond un peth dwi'n neud weithiau ydy stopio car mewn leibau, neu eistedd lawr ar fainc yn rhywle, a sgwennu'n fanno cyn cyrraedd adra. A sgwennu chydig cyn cyrraedd tŷ. O'n i'n neud o'n amlach pan oedd y plant y fach cyn mi fynd mewn i'r tŷ a pawb isio rhywbeth. Felly, dwi'n eich gwadd chi wan i sgwennu chydig efo fi. Dach chi eisiau tamad o bapur a pensel, felly rhedwch chi'n ôl hwnnw os da chi angen. A dwi'n eich gwadd chi i sgwennu mond am 2 funud, yn llythrenol 2 funud. A dwi'n eisiau chi feddwl gormod, dwi'n sicr dwi'n eisiau chi feddwl am sillafu, neu ydych chi'n sgwennu fo'n y ffordd iawn y beth bynnag. Beth bynnag daw i'ch pen chi, beth bynnag da chi eisiau ddeud. A lle bod chi'n stopio gyrchythu ar y darn papur gwag nam hir, mi roi ddechrau brawddeg i chi i gario ymlaen. Edrychais trwy'r ffenest. Cariwch chi ymlaen o hwnna wan am 2 funud a mi ddoi nôl atoch chi adag hwnnw. Dyna ni. Mae'r 2 funud ar ben. Gewch chi wneud be liciwch chi efo beth da chi wedi sgwennu, gewch chi ddarllen o, gewch chi ddal ati sgwennu mwy, gewch chi roi fling iddo fo, gewch chi ddanos o rywun. A gobeithio, gewch chi gyfle i wneud rhywbeth tebyg fel hyn eto, stopio rhywle pan gewch chi gyfle a jyst sgwennu chydig bach beth bynnag sy'n eich pen chi i lawr ar bapur.